Karbi Ser Hongthom Amei atum pen krungsai amei ingnipon. Ingdeng 30 so Karbi Domahi ningkan esek rong aje kapadopon. Teron Kronjang Amei atum pen Pinpo Arani along Teron asor kedo-an kachetongdun-etji aphan rong kechulindok Dhonsing Teron pen kachiningripon. Tribal Integrated Development and Education mate TIDE Trust atum pen sport competition ajaimek kapamanpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. West Karbi Anglong Vothatlangso Karbi Customary Law Court asahem along Jangmi achiklo niphai 27 arni Karbi Ser Hongthom Amei atum pen krungsai amei ingnipon. Karbi Ser Hongthom Amei lake Amri Chinthong lapen Rongkhang chingrumpet pensi bangso asong amahang patheponlo. Bangso pen aphi alanglitum Nijang Karbi Anglong arlo Karbi arat kachingthurji aphan kaprek kaprek asai tame dengponbomlo. Jangmi achiklo niphai 27 arni Karbi Ser Hongthom Amei atum pen krungsai amei kangnipon along Karbi Ser Hongthom Amei kongchunbang arpu hini akehai Mensing Teron, Ronghang Habe aphansi pekpon. Alanglike longri 12 Sar Habe Amei along tame meiphu arpu thipon. Lapen dun meiphu arpu pekpon thu Rupsing Ingti Kathar, Kangbura aphansi pekponlo. Adunthu Karbi Ser Hongthom Amei along Jiten Ingti, Rong Asar, Borsing Bey, Pinpo Borgaonbura, Semsing Ingti, Ronghang Habe, Sanjoy Kramsa, Chongri Habe, Sarkin Kro atum apharman bangphu akimi thapon. Labangso aphi Karbi Ser Hongthom Amei ningkan esek amei pike Dongkamukam Waisong Patho atum alongsi padoponpo puta chingki chingvaipon. Karbi Ser Hongthom Amei ameiphu Mensing Milik Amri Bordi chepahemphupon ajaimek along Mensing Teron, Karbi Ser Hongthom Amei akongchunbang Rupsing Ingti Kathar, dun meiphu Seng Rongpi, Semsing Ingti, Hemari Engleng, Mandeng kedo Karbi Habe Bordemen, Borgaonbura lapen Rong Asar atum chetongsi jaimek mesen pen pachun. Borthon pen Gretson Timung, Karbi Longri Abirta. Karbi Longri Abirta aphan aphrangsi nelitum pini Karbi Ser Hongthom Amei bangphu amei along nangkongdun thek apot nangliphan aphrangsi kardom pajir-iklo. Athe nelitum pini ladak kopisi tongsekot pen nelitum Karbi Ser Hongthom Amei bangphu amei kachingrum-ik nangkok ma. Athe nelitum ason kaprek kali. Athe non kevangji Matijong achiklo nelitum Karbi Ser Hongthom ningkan esek ameipi aputhak lasi kachingvaipon. Lapen nelitum eliphrang kevangji la Rongkhang Chinthong Amri Ser Hongthom adang kosonsi Karbi akhei atum methang ajutang jubat choklim pen nelitum dodun thek nangji ma, lapen nelitum aron ke-ot atum an, jutang ke-ot atum an ning isivet pen do thekji ma, laso aputhaksi nelitum pini ahokpet ke kachingvaipon. Lasi laso aputhak nelitum kevangthuji Matijong achiklo laso aningkan amat Dongka rongsopi alongsi nelitum laso Ratpi Amei ningkan esek kepadoponji aphansi pini laso amei along nelitum lamrai dengpon-iklo. Abangke nelitum Ser Hongthom pen kedengpontang thangta do-e langpon sitame penan kedengpon dolo, lasi non ilitum non kevangji abang si nelitum puthot dengthon thu pemepo, athe nelitum akongchunbang akhai Honsing Teron alangli sangte dordedet chonamjui pen amat nelitum ningkan isi katikuk dokoklo. Lasi chuneng alang kedo ahut dak Serdihun Aklam along nelitum Serok Tok Amei mate jutang aputhak kachingvaipon do. Laso ahut pen alangli nangtekangpo pen amatsi asapso tikuk thuroklo. Lasi nelitum pini bangso Ser Hongthom puthot kapangtangpon thuji aphan nelitum la ri dak kongchunbang puthot ingvaipon thulo, dunchunbang aphansi akhai Mensing Teron Ronghang Habe ko-ong aphansi nelitum puthot arpu piponlo lapen nelitum Katharbura, Katharpo Rongarak alangliphan ta dun meiphu ingvaiponlo. Lasi la nelitum kadokave sai angdeng abangke nelitum non puthot la bangphu kimi kangvaipon atum pen, abarim atum pen chingvaithu pangrumpetsi nelitum sai angdeng ta dengpon thupo pusi nelitum pini lamrai dengponlo. Ingdeng 30 Karbi Domahi ningkan isek Rong Aje nithom apharman kapadopon along Jangmi niphai 27 arni nini kechok. Lasonsi adap porphai 7 pen pangchengponsi KAAC EM Lunsing Teron chetongdun pen Domahi alama ingthurpon. Lapen aphi thu Ser Jidung chikimo kepadopon along akehai Ritesh Terang rong asar, Jaljuri Terang arong ahin bangso ajaimek dengpon. Labangso aphi sangpi Indira Kropi, retired teacher, Dengaon Higher School pen cultural kachepate ingpupon pen ason ason Domahi kekan chepate lapen kelun kekan chepate lapen kethip ketheng chepate sitame padopon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Aphrang phrang mate hako pen aron atang kapathikpon amethang artu atum aphan sitame amethang lokhom angbong ningkan isi pen ephong karcho mate soksang han heihui sitame kethondam padoponpon. Lasonsi Teron asor atum sitame non nangkeleji niphai 10 pen niphai 11 an amethang atum angbong arecho aphan soksang han heihui nangkethon mate Ronghang sokthon arani lo. Lasonsi Karbi Anglong angkang kedo-an Teron asor atum sitame nangkachetongdun-etji aphansi rong kecho lindok pen chiningripon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Pini la pherangke athengno along neli pangdakponji pu abang lapu helo. Lasi nelitum Teron mate Kronjang Amei ahin pen, lasi Teron Nokhum kedo-an, Chinthong Rongkhang, Nilip Lumbajong kedo, la Teron Nokhum throk, phu aphurun phi aphurun, punu pesar, Teron Nokhum throk kadokave aphan neli rong chechulun dok ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi non kevangji Aru achiklo 11 arnisi neli along Rongbang Sokthon aningkanvang ateng pen pining lethot ta 11 arnisi thikpondetlo. Lasi 10 pen, 10 ajo pensi chengpon-ikpo. 10 ajo abang nelitum la kikhi barim kedam barim, lindokpo atum aphan kangduk asai klemponpo. Pen 11 arni abangke rat ameipi padoponpo. Lasi labangso rat ameipi along la Rongbang Sokthon mate pinpo arni labangso asai angdeng nelitum Teron Nokhum throk pen, lak neli along mate sia Nokhum arecho alonglo, lasi daksi vanglangpo, Ronghang Rongbong, rong checho artu. Lasi laso along abangke aningkanvang asonsi asai angdeng abangke vannangpo, dak itum recho lapen rechopi aphan, me do-an ikhi adak Teron angbong cherap seroiji aphan lapen la Nilip nihang kedo Karbi ba Teron atum an sitame laso asai angdeng pisi aphan neli chiningriponlo. West Karbi Anglong, Borthoil Sankardev Sinsu Niketan Pathu Aklam along, Jangmipo achiklo niphai 27 arni, Tribal Integrated Development and Education, mate TIDE Trust atum pen Sport Competition ajaimek kapamanpon. TIDE Trust atum pen Sport Competition kebipon nangkok alamthe abangke, non malom ove kimi klimsomar atum mobile phone ke-otsi chihung rongrang ajoksi lahai pen kachepaheloji aphansi dengponlo. Bangso sport competition ajaimek lake AGY mate Adarsh Gram Yojana lapen Shankar Kendra klimsomar atum aphansi panongponlo. Labangso sport competition lake Tribal Integrated Development and Education mate TIDE Trust Dongkamukam Zone atum pensi chepari dengpon. Lapen Hambi Anglong Circle, Longjap Circle, Harlong Chebat Circle, la circle kethom atum chelangpet pensi sport competition padoponlo. Adap porphai 9 apor pen jaimek pangchengponsi klimsomar atum pen kekan kachepate, kechon kachepate, karju pen kethak lapen kaprek kaprek ajaimek pamanpon. TIDE atum pen aningkanvang tame bangso ajaimek padoponbom. Lasonsi non kevangji Aru achiklo niphai 4 arni tame sport competition padoponthuji puta lamthe paklangpon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen Rupsing Timung, Rong Asar, Honsing Teron, Principal, Robinson Timung, Dongkamukam Zone Coordinator, TIDE Trust, Nilima Ronghangpi, Hambi Anglong Circle in-charge, Harlong Chebat Circle, Simili Inghipi, Longjap Circle, Mun Timungpi lapen klimsomar atum chetongnosi jaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Aphrangsi Karbi Longri Abirta lapen KAT News aphrang ke nanglitum, nelitum ladak pini sport program along nangkahumridun thek apot nelihin lapen nelitum dak TIDE Trust abitung atum pen pusitame akiro pilo. Lasi aphrangsi nelimen Robinson Timung lapen neli ladak arpu abangke zone a-coordinator dak TIDE Trust along pen. Nelitum labangso annual sport kebipon abang nelitum TIDE Trust ahin pen je aningkanvang pusitame nelitum labangso annual sport program abang kebipon pathikpon kaita do. Lasi labangso nelitum kebipon anangkok abangke je non alom osomar atum ilitum dak kebi pen kithi pen kedanglok ilitum non ove atum abangke mobile ke-ot si abisi kerung munak. Lasi nelitum pusitame mathalo je ladak AGY lapen Sanskar Kendro. Lasi Sanskar Kendro osomar atum aphan nelitum pangrumponsi alanglitum aphan abang nelitum ahin pen adebar tin pusitame nelitum labangso Sanskar Kendro abangke nelitum bipon lapen isi abangke AGY, Adarsh Gram Yojana. Lasi la Adarsh Gram Yojana abangke nelitum Paphihup arong along pusitame labangso AGY center abang kebipon do. Lasi lahai AGY center atum aphan je mena rong arlo along je kepajui taptedetji aphan pusi nelitum labangso AGY lapen Sanskar Kendro center abang biponlo. Lasi non abangke nelitum lahai lo kethandet lapuson abang ta kali. Nelitum dak khela dhula pen kedanglok, kelun kekan pen kedanglok, lahai ahormu abangsi nelitum labangso Sanskar Kendro lapen AGY center abangke nelitum kapathikpon. Nelitum aningkanvang ta biponbomlo. Lapen kevangjilang pusitame non nelitum Baithalangso along pusitame dolang. Lasi haladak abangke non kevangji tarik 4 si nelitum biponpo, labangke dak Baithalangso khela pathu aklam along. Lalo, lasi nelitum labangso a-sport program kebipon abangke kadokave nelitum ladak TIDE Trust abitung atum an pusitame nelitum klemrappet atum ansi ladak labangso program abang pachunlo, lapen arong tin along pusitame nelitum non isi alam abangke nelitum dak Hambi Anglong circle pusitame ladak Sevika lapu do, lapen Gaon Pramukh pusitame ladak do. Lasi alanglitum arong pusitame mena mena osomar atum nangchetoidunlo, lapen alanglitum pusitame api apo atum pusitame nelitum along nangcherap nangchetudun abang dobomlo nelitum along. Aphrangsi nelimen ke Nilima Ronghangpi. Arpu abangke la Dongka Zone pen circle coordinator lo. Itum ladak Longthom circle pen, Longjap circle, lapen Harlong Chebat circle, pen neli circle Longthom pensi nelitum dak AGY lapen Sanskar Kendro la, lahai atum osomar atum pensi pathurapet. Nang nelitum ke running race dolo, mane ebithak dalo osomar do. Lasi kadokave osomar bang 150 bak do. Lasi lahai osomar aphan ebi puson thak dalo, senior junior pu bhag ponlo, la akhela abangke kapathu ahin abangke ason do-e seta running race, long jump, high jump, lapen pukhuri par, lapen quiz, lapen ako la amek kedip jo lahai hui khela si nelitum biponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.